Aw, nang kebo no hamjangnani sikang nang bini character no kisa nainai godi. Bini character bahai bo hai borok abo haino nang sikang nai gorodi. Tongmungno nang bini character siyawi nang bono khariwi kibga hai kaba hamjagui thangka hingke nini bagui onek no khoti wngui mano. Nang hamjangnani sikang nang bo bai best friend ba hai ke friend hisabui nang bo bai kok rok sagorodi nang bini character no pura check khaina gorodi bini tongmung bahai bo borok bai kok samani tamo bahai ke sa iya bahai rok no nang bebang no check khaina gorodi tongmungno nang ama hai rok no check khaiui nang bini character kaham ke nang bo bai halukbodi nini bini character hamya ke nang bo bai halukta bodi. Puila o khe chwng no hamjangmani phunukgora o je borok phiaba o hamjangma balokrai hingkake hamjangma bo komui thango care bo aswk khaite hai wngui thango. Kebono nang 10 pass khainani hinui bogui phono tamo sudi nang suki wngui manya tongmungno kebono 10 pass khainani hinui uansukha hingke nang bini swraimung ba bini kosto rwaimung manba haino nangbo ulo bini swraimung nangui thangui mano. Je borok no hamjakya nang bono jobodos ke hamjakna tanai bini bwkhao nini bagui feelings kwrui hingkake nang bono hamjaknani jobodos ke tanai a hamjakma rok suki wngui manya a hamjakma rok anando khushi tongui mangala nang kebono jobodos ke hamjakka hingke hamjakma to jotono hamjago o hamjakma no thwiasakni bagui rakhi himui thangnani onek se kothok tongmungno nang kebono hamjagui thwiasak hamjagui manya hingke nang kebono ta hamjakni bwkharui ta khibidi 10 pass khainani bagui nang hamjakka hingke tongmungno bono sawui ni rwdi hamjago hinui kebo banono bwkharui hamjakka hingke bonono jesa jaga phono wngdi bo nang bai call khai kongma sanai samung bono khai tongdi bo nang bai jora o nang bai call khaiui nang bai kok sanani try khainai ba voice message khainani chai tongnai SMS khaina phono chai tongnai ta hingke tongmungno bonono hamjakka hingke tongmungno bonono hamjakya 10 pass khai hingke bo bini samung khaifru phono bo nini kolong no receive khaigilak. Kubui hamjakmani hingke reina muchungo phia total hamjakmani hingke manani muchungo kebono nang thwiasakni bagui yapiri saimaya khe nang kebono hamjago hinui klaisa khe ta saita ridi tamoni hindi bo nini khoroksani bagui hamjagui bini onek no life nosto rok wngui thangui mano. Light hangjak kok rok no uansukgui nang mungsa success wngui manglak nang mangkhe bwskang ni se uansukmani chai tongdi nang akini kok rok no uansukgui nini thani kono phono suki wngui manya. Aw khakhaio norok buji mankhana swrwngmung rok mankhana hinui belai no tongmungno norok chajak khe like kaisa riklang thani share kaisa khaiklang thani bahai nangjak video comment kaisa khairidi norok tongmungno hamjagui tongkha hingke.